We love you, Lord, how we worship your holy name. Jehova ni muhokeku mahinda mari mothe na gutura thamakite iguru ria maundu mothe. We gutire kindu gikoki iguru riake kana thamaki uko iguru riake. He is overall, he is sovereign. Muthikeria witu na mwiroreri tugucoka ringi tuma na mithina wa mitambo hanini no tugucokereria he kigo kia Ngai okire tukwaragia thiini wa ibuku ria Isaya 11 na maandiko makoiga atiriri ati rurukaini ati hau kirukaini kia Jesi ni hakoima mundu ta ari thuna icomokete mutiini na ruhonge ni rukoima miri-ine yake ni rugaciara maciaro. Roho wa Ngai ni agakorwo amuhumbite, o roho wa ugi na umenyo, o roho wa utarani na hinya, naguo roho wa kuhigania na gwitigiria Jehova. Ona mo maundu maria makamukenagia makoima na gwitigira Jehova. Ningi ni agatuaga cira, ndagatuaga cira na githithi ona kana aruithanie na undu wa kuigua njuko, no riri athini akamatuagira cira na uthingu, nao aria ahoreri a guku thi amarurire na kihoto. Na riri andu a thi aria ahinyaniriria akamahura na ruthanju rwa kanua gake, onao aria aganu amorage na mihumo ya miromo yake. Bwana asifiwe sana. This is the breath of God. Maandiko mararia uhoro wa roho wa Ngai uria ugakorwo thiini wa Kristo, na ni tukororete tukona ati ni agakorwo ena hinya no taro, ni agakorwo ena ugi no menyo, ni agakorwo ena gutaukwo ni maundu na ni agetigiraga Jehova. Na tucoka tuona atiriri ati ni agakenagira muno gwitigira Jehova, na nikio maandiko maroiga atiriri cira wake agitua akautuaga na uthingu na kihoto. Niguko maandiko maroiga na uthingu ni agatuira aria thini, nao aria ahoreri a guku thi ni akamatuira cira na kihoto. Riu ni gutukinyite handu tukona atiriri uthingu uyu aratuira aria athini ri ni uthingu uriku? Andu athini ni ariku? Na uthingu ni uriku uyu agatuira andu aria athini? Andu aria athini ti aria andu aria athini a mbeca cia muhuko, aca ni andu aria mathinite thiini wa mioyo yao, ni andu aria makoragwo mena kieha kia Ngai, ni andu aria makoragwo manyoteire uthingu. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Mathayo 5 ikoiga atiriri gukena ni aria mahutagira na makanyotera uthingu, acio ni andu aria thini. Ni tondu ungithina kiroho maandiko maroiga atiriri uyu ukoima rurukaini rwa Jesi agitua cira na kihoto, ni agagutwira cira na kihoto giati we ni unyotagira uthingu, na angĩkorwo nĩ ũnyotagira ũthingu nĩ agoka akuhe ũthingu ũcio wĩnyotagira. Na tũcoka tuona atirĩrĩ atĩ angĩkorwo we ndũnyotagira ũthingu, hĩndĩ ĩrĩa ũyũ rũruka rũrũ rwa Jesi hĩndĩ ĩrĩa agoka akore we ndũnyotagira ũthingu, nĩ agagũtuĩra cira kũringana na ũrĩa we ũhana. Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko maroiga atirĩrĩ atĩ no ũthingu nĩ agatuagĩra arĩa athĩni. Ni uthingu uriku uyu uramatuira naguo? Ni gukorwo we mwenyewe ekaga maundu kuringana na unyotu waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani ndangikuhe kindu kiria we mwenyewe utaranyotera uko we nakio. Na nikio maandiko maroiga kurathimwo ni aria manyotagira na makahotera uthingu, acio ni athini. Hindi ria mundu atari no thinu wa uthingu, uthingu ndukoragwo ndukuhagiriria hema yake. Mundu atangĩrirĩria gukorwo e muthingu, uthingu ndũngĩona handu thiini wake. Mundu atangĩrirĩria gukorwo e mutheru, utheru ndũngĩona undu thiini wa ngoro yake. Mundu atangĩrirĩria kumenya uhoro wa ma ndũngĩona handu thiini wake. Ni gukorwo uria tuanagira cira atuaga cira na uthingu na kihoto. Ndatuaga cira na uria arona na maitho make, ndatuaga cira na uria araigua na matu make. Mundu no atore oigite ni anyotagira Ngai na ni anyotagira uthingu, no ngoro-ini yake tiguo kuhana. Uguo maandiko makoiga ati agatua cira na kihoto. Gutire hindi akaevide ati we mwenyewe kiria ekenagira muno nakio ni gwitigira Jehova. Uguo gutire hindi agatuira andu cira na uria aramarora githithi-ini kiao, ndagatua cira na uria araigua na matu make, no ni agoka kuriha mundu kuringana na mawira make ma guku thi. Angĩkorwo nĩ ũnyotagira ũthingu nĩ agoka na akuhe ũthingu thĩinĩ waku. Jehova acũthĩrĩria ona atĩ nĩma nĩ ũhũtĩire ũthingu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Mathayo 5 gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera ũthingu. Nĩ tondũ ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto nĩ agoka na amahe ũthingu ũcio manyotagĩra nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũnyotagĩra maũndũ ma gũkũ thĩ
arithiaga na mbere okung'ara ni tondu wa maundu mathi na ndakamaigania. No aria manyotagira uthingu ni mahoya uyu aramwira atiriri, ukai kuri nie inyue munyotete ni tondu wa maundu mathi, na ni ngumuhe mai maria mutakanyota ringi. Namo mai mau ni maria atuaga cira kuringana na unyotu waku. Mandiko thiini wa Luka 11 hau ngithoma hau thi moiga ati angikorwo inyue muriehia oguo muriehia ni mui kuhe ciana cianyu indo njega ri awa akire matu-ini ri, how much more is he going to give the Holy Spirit to them who ask? Mandiko moiga how much more, ni kumaanisha hena githimo kuringana na unyotu waku niguo Ngai agukuhe. Gukena ni ari athini ni akamatuira cira na uthingu, na ari ahoreri ni akamatuira na kihoto. Bwana asifiwe sana. Na mandiko makuiga gukena ni ari mahutagira na makanyotera uthingu, ni gukorwo ni makaihurio ni makahonio uthingu ucio manyotagira. Oguo kuihurio uthingu na kuihurio irathimo cia Ngai ni gukuringana na unyotu waku. Na nikio Daudi aroiga ati o toria thwariga inyotagira mai weru-ini uguo niguo ngoro yakwa ikunyoteire. Nie unyota wakwa Ngai akirora iguru ri arona ndina nyota uigana atia. Nyota wakwa no uigane gikombe kimwe, nyota wakwa no uigane njagi imwe, nyota wakwa no uiganie thaburi imwe. Hihi ndina nyotu uigana atia mbere ya Ngai? Hindi aroka gutua cira na kihoto agituira aria thingu, akimatuira na kihoto, akimatuira aria thingu na kihoto ri akanduira cira hana atia? Ni ararora akona nie ndina unyotu wa Ngai, anduire cira wa thingu ni akanjikira hau ndirona ati ni njagite ri ndina unyotu uigana atia mbere yake. Nikio ngoro yake yendete Daudi, tondu onako Daudi ni ari mwihia, ngoro yake ni ari na kunyotera Ngai. Na nikiuga o toria thwariga inyotagira mai weru-ini. Hindi ndireciiragia mandiko macio ni ndireciiragia uria ngeciria thwariga i weru-ini ikuigirikite ikundu kwina mahiga gutari na mai, igietha tumai twa kunyua nigetha tumiturie muoyo, tondu tumai ni muoyo. Toria thwariga inyotagira mai weru-ini, nyota ucio ukoragwo na thwariga iyo ri niguo nie ndinaguo na Ngai, niguo ndiranyotera Ngai. Ihi nyota wako uigana atia ho-ini wa umuthi? Ngai akirora ni arona ta ndimunyoteire uguo wothe, ni arona ngigireka thiini wakwa ati ndina nyota wa kumurumirira, ndina nyota wa gukorwo ati ndirenda guthii nyumba yake. To hau thi niho Daudi augaga atiriri ati niri gukioneka mbere yaku Ngai, niri guoneka mbere yaku, njukite mbere yaku. Na gacoka kuiga ati muthenya umwe nyumba-ini yaku nikirite matuko 1,000 na kuja, akoiga kaba ndure ndi wocimani nyumba-ini ya awa gukira guikara cikaro-ini cia andu aria mehagia. Ngoro yake yanyotagira guikara mbere ya Ngai, na nikio Ngai oigire ati uyu niwe mundu uria nie ndiyethaire, tondu Ngai akoragwo agicanga akirora mundu uria muthingu. Ni uthingu uriku ucio akoragwo agietha? Akoragwo agietha nyota ucio wa uthingu. Hindi ria Ngai akora wina nyota ucio, na tondu atuaga cira na kihoto, ni egucoka oke na akuihurie nyota ucio waku. Amen. Reke tugie na nyota wa Ngai, reke tumwiriririe ta thwariga uria nyotagira mai weru-ini. Ngai amwike wega. Eroria Theophilus TV, njitagwo Pastor Gechu David, na ni nyendete Kristo muno. Tugithi na mbere na kwambararia Ngai o toria thwariga inyotagira mai weru-ini, reke tunyotere Jehova. Gukena ni aria manyotaga na makahutira uthingu, ni gukorwo ni makahonio. God bless you so much. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe. Haleluya, nifanane nawe. Jioni ya leo, kiu yangu, haja
nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, haleluya, utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu katika imani, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Haja yangu, kiu yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, haleluya, utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, utadharau. Kiu yangu, haleluya, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, haleluya, wakini tazama, wakuone wewe, wakini tazama, wakuone wewe, unifinyage, nifinya. Wakini tazama, wakuone wewe, tufanye upendavyo Baba yetu jioni ya leo. Mioyo yetu inakuabudu jioni ya leo. Haja ya mioyo yetu kupendeze, tukuinue Baba yetu. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, haleluya, nifanane nawe. Kiu yangu, haja yangu,
nifanane nawe. Haleluya. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Tunakuinua Baba yetu, mwenye uwezo tu ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Jioni ya leo haja ya mioyo yetu kuone, tukupendeze. Pokea sifa Mungu wetu. Oh, kiu yangu, oh, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, oh, tunakuinua Baba, fanane nawe, fanane nawe, fanane nawe. Tunakuinua Baba yetu, jina lako lipewe sifa. Hakuna mwingine kama wewe. Jioni ya leo tunakuhimidi Bwana. Tunakuinua Yesu. We worship you Jesus. Nafsi yangu ya kugoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. nafsi yangu Ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Haleluya. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. wale wote wangojao Bwana watafanya upya nguvu zao maishani. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Wote
wote wangojao Bwana haleluya, watafanywa upya nguvu zao maishani. kuliko walinzi Wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Dada, ukingoja Bwana utafanywa upya tumaini lako. Dada, Ukingoja Bwana utafanywa upya nguvu zako maishani. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. kuliko walinzi Wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Mwambie Mungu wako Yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. tunakuinua Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Nafsi zetu zinakungojea, tuna imani katika neno lako, tunaweka imani maisha yetu mbele zako. Wewe ni wa ajabu, tunakuhimidi, tunakuinua na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. tunakuinua Baba yetu Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. nafsi yangu Ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo
yetu ya kugoja jioni hii ya leo. Tunagoja kupatana na wewe jioni hii ya leo. Tumegoja kuzungumza nawe asubuhi jioni hii ya leo. Mioyo yetu imegoja kuzungumza nawe jioni hii ya leo. Nafsi yangu imegoja kuzungumza nawe. Moyo wangu umegoja kuzungumza nawe jioni hii ya leo. Moyo wangu umegoja kuzungumza nawe Baba yangu jioni hii ya leo. Nafsi yangu imekugoja wewe Baba. Nafsi yangu imekugoja wewe tu Baba yangu. Wewe umetupa nafasi ingine tukuwa hai jioni hii ya leo. Umetupa nafasi ingine kuwa miguu yetu tumekanyagisha kwenye madhabahu yako. Nafsi yangu imegoja kuzungumza nawe. Moyo wangu umegoja kuzungumza nawe jioni hii ya leo. Mtu akisha kufa hawezi kuzungumza naye tena. Nafsi ya mtu ikisha kufa hawezi kuzungumza naye tena. Mtu akisha kata roho hawezi kuzungumza na roho yake tena. Mioyo yetu iko hai siku hii ya leo. Nafsi zetu ziko hai siku hii ya leo. Mioyo yetu imekubali tu kuzungumza nawe jioni hii ya leo. Tumegoja kuzungumza nawe jioni hii ya leo. Tumegoja kuzungumza nawe jioni hii ya leo. Mioyo ya watu wako imegoja tu kuzungumza nawe. Kubali tukupeleka pamoja nasi. Kubali tukunena pamoja nasi. We worship you, Jesus. Nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, haleluya. Nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. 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 Tunakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, tunakuinua Baba. Oh, wewe ni chanzo cha uhai
cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Mwambie na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Haleluya, na kuabudu. Wewe ulituba Baba, wewe ni chanzo. Haleluya, na kuabudu, oh, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Tunakuinua Baba yetu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Tunakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Pokea sifa Baba, oh, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Tunakuinua Baba, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo, wewe pekee Baba, hatuna mwingine ila tu wewe Jehova. Na kuinua, mwenye uwezo ni wewe, na kuinua, wastahili sifa zote. Wewe ni chanzo, pokea sifa Baba, wewe uliotuokoa ukatuinua. Na kuinua, hatuna mwingine Baba, wastahili sifa zote. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua. Tunakuinua Baba, wastahili sifa zote. Wewe ni chanzo, oh, cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Haleluya, na kuabudu.
unastahili, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Wewe pekee Baba, tunakuinua, tunakutukuza Yesu. Wewe ni chanzo cha wokovu wetu Yesu. Wewe ni chanzo cha wokovu zetu Yesu. Oh Yeshua, tunakuabudu jioni ya leo. Oh Yeshua, tunakutukuza jioni ya leo. Tunainua mikono yetu, tunakuabudu Mungu wa rehema. Tunainua mikono yetu na mioyo yetu tukikuambia, wewe ni chanzo cha mioyo yetu Bwana. Wewe ni mwanzo wa uhai wetu Bwana. Wewe ndio mwanzo wa utakatifu katika mioyo yetu. Wewe ndio mwanzo wa uhai katika mioyo yetu. Wewe ndio mwanzo wa wokovu katika maisha yetu Bwana. Mbele yako hakuna mwingine, Simba wa Yuda. Tunakuweka mbele ya kila kitu siku ya leo. Tunakuenzi mfalme wa wafalme na Mungu mwenye nguvu. Tunakuenzi mfalme mwenye nguvu usiyeshindwa Bwana. Tunakuabudu jioni ya leo Jehova. Tunakuweka mbele ya kila kitu Jehova. Tunakuweka mbele ya mioyo yetu Bwana. Tunakuweka mbele ya nafsi zetu Mungu wa rehema. Tunakuweka mbele ya matamanio ya mioyo yetu Bwana. Tunakuwa kiu cha mioyo yetu siku ya leo Bwana. Ukuwe dereva katika maisha yetu Mungu wa rehema. Wewe ndo mwanzo wa wokovu wetu Bwana. Bila wewe hakuna wokovu Mungu wa rehema. Ndo maana tunakuita Simba wa Yuda, ukuje utawale katika maisha yetu siku ya leo. Ukuwe mwanzo wa maisha yetu na mwisho wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu mfalme mwema, tunakuenzi Mungu wa wafalme. Jina lako limetukuka juu ya majina yote. Ufalme wako umeinuliwa juu ya falme zote Bwana. Oh, you are so highly exalted, oh God. You are so highly magnified, oh Lord of hosts. You are highly glorified, oh Lord. Tunakuenzi Bwana Mungu ishiye milele. Tunakuabudu kwa ajili wewe ni Mungu. Tunakuabudu kwa sababu Bwana wewe ndio mwenye kila kitu Yesu. Wewe ndio mwanzo tena mwisho, Alfa na Omega. Tunakutukuza, tunakuita jioni ya leo. Wewe ndio tamanio ya mioyo yetu. Tuna njaa na wewe Mungu wa rehema. Tuna kiu na wewe Bwana siku ya leo. Wewe ndio tu tunahitaji Jehova. Oh, receive all the praises Jehovah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, oh, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, oh, na kuinua, tunakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua mwenye enzi, mwenye nguvu Baba, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Tunakusujudu Baba na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Tunakuinua mwenye enzi, nitwagutia nitwakwambararia Mwathani ni undu wa utugi waku. We watumbire twagukumia hwaini wa umuthi, hamwe na mwereria urakwambararia hwaini wa umuthi. Pokea sifa. Nidagotea, nidagotea, we wambaratio iguru muno. Nidagotea, nidagotea, ndakuinamirira we muthi Jehova. Nidagotea, nidagotea, kihoti wa moe we wambaratio iguru muno. Ai munene nidagotea, nidagotea, ndakuinamirira we mutheru. Nidagotea, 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 we wambaratio iguru muno. Nidagotea, nidagotea, ndakuinamirira we mutheru. Jehova, kihoti wa mothe, unene waku ni wakungegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũnene. Jehova, kihoti wa mothe, unene waku ni wakungegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra, haleluya, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Nidagotea, nidagotea, haleluya, nidagotea, munene wanene we wambaratio, haleluya, iguru muno. Nidagotea,
Nindagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nindagũtĩa twambararia moko maitũ. Nindagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nindagũtĩa Ngai mũnene. Nindagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa. Nĩndĩrirĩirie Baba gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku Baba naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa. Nindagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nindagũtĩa Baba. Nindagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa. Ũndũ mũtheru niĩ Baba. Nindagũtĩa kĩhoti we wambararĩtio haleluya igũrũ mũno. Nindagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra twakwĩinamĩrĩra Baba wĩ mũtheru. Nindagũtĩa Ngai we. Nindagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwatia rĩtwa rĩaku hwainĩ wa ũmũthĩ tu Ngai. Ngoro yakwa nĩ yagũtĩa tu we Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩndagũtĩa tu hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai. Nĩndagũtĩa tu hwainĩ wa ũmũthĩ nĩkũnengereria kanya mũtũra muoyo
gukorwo ndi muoyo muthenya wa umuthi tu. Ni ndagutia tu Ngai, ni kureka tu muthenya wa umuthi ngorwo ngiaria mutura muoyo. Ngoro yakwa ni yagutia, ni ndagutia tu Ngai uhai-ini wa umuthi. Ni kureka tu ngorwo ngiona tu na maitho makwa mutura muoyo. Matiurite mutura muoyo ni ndagutia. Ni ndagutia tu mutura muoyo. Ni ndagutia tu hwaini wa umuthi Ngai. Ni undu wa kureka tu mutura muoyo. Ngoro ngikukumenya tu makiria mauria ni ngui Ngai. Ni ndagutia mutura muoyo hwaini wa umuthi. Ndagutia tu Ngai. Ndakuinamirira tu hwaini wa umuthi Ngai. Nitwagutia tu hwaini wa umuthi. Nitwagutia tu hwaini wa umuthi. Ithu nitwagutia tu hwaini wa umuthi Ngai. Nitwagutia tu Ngai. Ona ni kureka tu mutura muoyo. Tuone mweri wa mugwanja mutura muoyo. Nitwagutia. Twagutia Baba. Tutiri arwaru Ngai. Tutikomete thibitari. No wareka tuone mutheri ungi mutura muoyo. Nitwagutia tu Ngai. Ni njui to muhaka ngoro ngirugama uguo ndugamite. Ni tui to muhaka tukorwo tukiaria uguo turaguthaitha tu hwaini wa umuthi. Ni tui to muhaka tukorwo tukiona na maitho maitu mutura muoyo. Nitwagutia we. Nitwagutia tu Ngai. Nitwagutia Ngai. Nitwakwinyihĩria we. Nitwagutia tu Ngai. Nitwagutia tu Ngai we. Twakwinyihĩria muno mutura muoyo. Nitagutia. Nitagutia. Nitagutia tu Ngai. Nie nitagutia tu Ngai. Worship you, Jesus. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Murori wa Theophilus TV. Ngai witu ni mwihokeku na hindi ciothe ni mwihokeku. No tuthiete na mbere na kumwambara hwaini wa umuthi guko gwa Theophilus TV murata wa Ngai. Tuguikiria ndagika imwe tukunde tumae tucokererie tuthi na mbere na kwambararia Ngai witu. Ndugacenjie mutambo. Thank you.
Jehova,
ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Jehovah no hota wo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno negeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie nenemeto
Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai munene, we Ngai munene. Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya Baba, tũragũthathaiya. Na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova ũkawarie na niĩ, ũkawarie na niĩ. Jehova ũkawarie na niĩ, mawĩko maku nĩ manene. O na nĩkĩo ndĩragũthathaiya Baba, ndĩragũthathaiya. Na nĩkĩo ndĩragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we Ngai ũhotaga, we Ngai ũhotaga. Jehova we Ngai ũhotaga, mawĩko maku nĩ manene. Nĩkĩo tũragũthathaiya Baba we, tũragũtũgĩria Ngai. Nĩkĩo tũragũthathaiya, gũtirĩ na ũngĩ wa kwambararia. Mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we Ngai ũhonagia, we Ngai ũhonagia. Jehova we Ngai ũhonagia, mawĩko maku nĩ manene. O na nĩkĩo ndĩrakũnyihĩria Mwathi wakwa, ndĩrakũnyihĩria. Nĩkĩo ndĩrakũnyihĩria, kiuga Baba we, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova ũkawarie na niĩ, ũkawarie na niĩ. Jehova ũkawarie na niĩ, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nowe njetereire, nĩguo nowe njetereire. Jehova nowe njetereire, we nĩwe mwĩhoko wakwa Baba, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we Ngai ũcenjagia maũndũ, we Ngai ũcenjagia. Jehova we Ngai ũcenjagia maũndũ Baba, mawĩko maku nĩ manene. O na nĩkĩo ndĩragũthathaiya Mwathi wakwa, ndĩragũthathaiya Ngai. Nĩkĩo ndĩragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we Ngai munene, we Ngai munene. Jehova we Ngai munene. Haleluya, mawĩko maku nĩ manene. O na nĩkĩo ndĩragũthathaiya Baba, ndĩragũthathaiya. Na nĩkĩo ndĩragũthathaiya, Ngai wakwa, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we Ngai mũiguaga, we Ngai mũiguaga. Jehova we Ngai mũiguaga, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo ndĩragũthathaiya, ndĩragũthathaiya. Na nĩkĩo ndĩragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova we Ngai ũhonagia, we Ngai ũhonagia. Mwathani Jehova we Ngai ũhonagia, mawĩko maku nĩ manene. O na nĩkĩo ndĩragũthathaiya Ngai we, ndĩragũthathaiya Baba, ndĩragũthathaiya. O wiki Mwathani
ndĩrawonyiĩria na nĩngĩanĩra kwĩnyiĩria mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo niĩ ndĩragweterera na nĩkĩo ndĩragweterera gũcenjia maũndũ oi Baba. Na nĩkĩo ndĩragweterera Baba, ndĩragweterera na nĩkĩo ndĩragweterera mawĩko maku nĩ manene. Maũndũ Baba ndĩragweterera Ngai we, ndĩragweterera na nĩkĩo ndĩragweterera. Haleluya. Mawĩko maku nĩ manene. Ũkawaria na ithuĩ Baba, tũtirĩ na ũngĩ, mwĩhoko witũ nowe Baba, hinya witũ nowe Ngai witũ. Ndũgetĩkĩrie mathamaki ma nduma matũtorie ũini wa ũmũthĩ, ũkocenjia maũndũ, ũkogarũrania maũndũ maya Baba. We exalt your name, my Father. Oh, we Ngai monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo ndĩragũthathaiya Baba, ndĩragũthathaiya na nĩkĩo ndĩragũthathaiya mawĩko maku nĩ manene. Ũkawarie na niĩ, ũkawarie na niĩ, ũkawarie na niĩ mawĩko maku nĩ manene. Ũkawarie na ithuĩ Baba, ũkawarie na ithuĩ, ũkawarie na ithuĩ mawĩko maku nĩ manene. Nĩkĩo tũrĩ harĩ we Baba, ũkawarie na ithuĩ sifa zako, ukawarie na ithuĩ Ngai. Hatuna mwingine wa kuinua ila tu wewe Bwana, hatuna mwingine Jehova. Tũtirĩ na ũngĩ wa gũkumia tiga wewe Ngai, tũtirĩ na ũngĩ wa kwambarĩria tiga wewe Ngai, tũtirĩ na ũngĩ wa gũkumia tiga wewe Baba. Ũkawanĩria na ngoro ciihũ-inĩ wa ũmũthĩ, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Ũkawanĩria na ngoro ici Baba, ũkawanĩria na ithuĩ Mwathani. Ndakũhoya Baba, na nĩkĩo ndĩrakwĩnyihĩria, ndĩrakwĩnyihĩria mbere yaku Baba. Kĩhoti wa mothe nĩwe ndanyihĩria, na nĩkĩo ndĩrakwĩnyihĩria Ngai wa ngai ciothe, ndĩrakwĩnyihĩria, nĩkĩo ndĩrakwĩnyihĩria mawĩko maku nĩ manene. Haleluya. Ila tuwe Bwana, ni mwabudu nani mimi masio wewe, ni mwabudu nani mimi masio wewe, wakuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova,
nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Mwambie nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi? Tutabudu nani ila tu wewe kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi? Haleluya, kama siyo wewe? Sifa zote ni zako. Nimwabudu nani mimi? Na kuinua kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Hauna Mungu mwingine wa kumwabudu jioni ya leo ila tu Baba wa mbinguni, mwenye uwezo, mwenye rehema, mwenye uponyaji. Jioni ya leo, mpendwa, pali ulipo, hauna Mungu mwingine wa kuabudu ila tu Jehova. Mungu mwingine ambaye iko katika hii dunia haina uwezo. Tutakuabaralia Gai, tunakuinua. Ni wewe tu wa kuinuliwa, kupewa sifa na utukufu ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kuabudiwa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na heshima, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Inua mikono yako, mwambie ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haleluya, wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni
ya upole. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. ni wewe. Wakuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Wakuabudiwa, ni wewe. Sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenyezi, Mwenyezi na uweza, ni wewe. ni wewe Baba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Baba, Mwenye na uweza, ni wewe. ni wewe. Kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Kuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu, Uweza, ni wewe. tunakuinua Baba. Ni wewe. Kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wakuheshimiwa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima. ni wewe. Mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Inua tu mikono yako, peperusha tu hewani. Ni wewe. Wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Kuheshimiwa, Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Haleluya. wenye nguvu na uweza, ni wewe. Tunakuinua Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe Baba, ni wewe. Ni wewe pekee Baba. Uinuliwe, uabudiwe Baba yetu. Ni wewe pekee. Sifa zote ni zako. Wakuabudiwa, Uinuliwe.
masheka ya ndoroboko. Na uweza ni wewe. Mwambie ukimaanisha ni wewe. Ni wewe pekee Baba yetu. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Haleluya. Na uweza ni wewe. Tunakuinua Baba yetu, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. tunakuinua Baba, Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. tunakuinua Baba, Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu Na uweza, ni wewe. wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Ni wewe Baba, Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. fungua tu kinywa chako pahali ulipo, hali hatuna gai wako. Ni thank you guys, ni wewe, ni wewe Baba yetu. Tukupe nini? Sifa zote ni zako. Tukulinganishe na nini Baba yetu? Tunakuinua Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Sifa zote ni zako. Tunakuinua, tunakuhimidi Baba yetu jioni ya leo. Inua mikono yako tu, nena na Mungu wako. Jesus, pahali ulipoanza kunena na Mungu wako, mwambie unaweza, wastahili sifa na utukufu. Pia sisi waibaji Bwana, tunakuinua, tunakuambia wastahili sifa na utukufu Mungu wetu. Tunakuhimidi Baba yetu, pia nasi tunakutukuza Baba yetu. Mwenye uwezo ni wewe Baba yetu, mwenye uwezo na mamlaka ni wewe, mwenye ushindi ni wewe Baba yetu, mwenye uponyaji ni wewe Baba yetu, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Ni wewe Baba yangu, Ni wewe ni wewe kuabudiwa, ni wewe, ni wewe kupewa sifa, ni wewe kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba yetu, Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. tuabudu nani mwingine Baba yetu? Wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye tunakuinua na uweza ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe wakupewa sifa na utukufu. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sijaona Mungu kama wewe. Worship you, Jesus. Sijaona Mungu kama wewe, utakuwepo wakuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona mwingine kama wewe. Jioni ya leo Bwana, twalilia mbinguni mwako. Hatujaona Mungu mwenye uwezo kama wewe, hatujaona Mungu mwenye ushindi kama wewe. Katika nchi yetu ni wewe tunainua tu, katika mioyo yetu ni wewe tunaabudu, katika jamii zetu ni wewe tunainua. Sijaona Mungu kama wewe. Mwambie, sijapata tena kama wewe. Haleluya. Akuja kuwepo wakuabudiwa, ni wewe pekee. Kama unaamini hayo maneno pahali ulipoanza kuambia Mungu wako, turuona Ngai ugitoyo iguru ya maundu mauragerera, mwambie sijaona mwingine kama wewe. Sijaona mwingine, ni wewe pekee tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tunainua Mungu wetu, ni wewe tu Mungu ambaye ametuumba tunakuinua. Ni wewe tu ninayejua ndani yangu Baba, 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 ni wewe tu ninayejua nd
tu ninayejua moyoni mwangu. Ni wewe tu ninayejua ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ni wewe tu unajua jioni hii ya leo. Sina miungu mingine ambaye ninaabudu. Ni wewe Baba. Sijaona Mungu mwingine ambaye anapigania maisha yangu. Ni wewe pekee. Sijaona Mungu mwingine ambaye anaponya magonjwa yaliyo ndani yangu. Ni wewe Baba. Sijaona Mungu mwingine ila tu ni wewe Yesu. Ni wewe. Jioni ya leo ninakuambia sijaona. Ni wewe. Sijaona mwingine. Sijaona Mungu mwingine wa kuabudu ila tu ni wewe. Sijaona Baba. Sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa hakutakuwepo kuabudu Yesu. ni wewe pekee. Sijaona Mungu mwingine. Sijaona Mungu mwingine anayepigania maisha yangu. Ni wewe pekee. Sijaona Mungu mwingine anasimama na maisha yangu wakati sina na wakati ninayo. Ni wewe Bwana. Sijaona Mungu mwingine anakubali kuitanishwa nami wakati wa mashida. Ni wewe pekee. Ni wewe pekee Baba yetu. Sijaona Mungu mwingine anayepigania maisha yangu. Sijaona Mungu mwingine Ni wewe pekee. anayeponya moyo wangu wakati una uchungu. Ni wewe pekee Baba yetu. Sijaona Mungu mwingine ambaye anasimama na maisha yangu. Ndire ndĩrona Ngai ũngĩ mũtũra muoyo, ũrĩa ingĩkaĩra na njigue ngoro yakwa ĩkũge tu we Ngai mũtũra muoyo. Ndakwĩnyihĩria tu wainĩ wa ũmũthĩ Ngai, ngĩkwĩra tu ndirĩ ndona Ngai ũngĩ. Sijawaiona, sijaona Mungu mwingine. Moyo wangu unakujua tu ni wewe Mungu. Nafsi zangu zinakujua wewe tu ndiye Mungu. Ni wewe Baba yetu. Mawazo yangu yanakutambua tu wewe ndiye Mungu na yanakufahamu vyema. Kweli Baba yetu. Sijaona Mungu mwingine. Ni wewe Baba yetu, ni wewe pekee, ni wewe Mungu wetu, ni wewe. Sijaona, sijawaiona na sitawaiona Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe pekee, wewe pekee. I love you Jesus. Sijaona Mungu kama wewe. Love you Father. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwepo kuabudiwa. Sijaona mimi, sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. Haleluya. Hakutakuwa
mikono yako mwambie ukimaanisha. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakuja kuwepo, hakuabudiwa, ni wewe pekee. Mimi sijaona aliye na nguvu kama zako, anaye huruma. Sijaona Mungu kama wewe, Matendo. Sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwa, haleluya, hakuja kuwa, hakuja kuwepo, hakuabudiwa, ni wewe pekee. Hakuna mwingine, sifa ni zako, hatujaona. Ni wewe Bwana, ni wewe Baba yetu, ni wewe. Twakunyiheria Ngai, iwe Ngai wa ngai ciothe, maria wikane makugegania, nitwagukumia ni mawiko mako. We love you Jesus. Tutire tuona kaitawe muturamwo, twagutia Ngai we, twagutia Ngai we, nitwagutia tu Ngai, nitwakwenyihiria muno Ngai, nitwakwenda makiria mutura muoyo niguo Ngai. Ngoro yaku ni agutia makiria, ndire ndona mutura muoyo, ndire ndona Ngai ingĩthi gũkaĩra, ndire ndona Ngai ingĩthi gũkaĩra rĩrĩa ndona thĩna. Nĩwe tu Ngai, ndire ndona Ngai ingĩmũtũra muoyo, ingĩthi gũkaĩra nĩgetha ahonokie tiga tu we mũtũra muoyo. Ndire ndona Ngai ũngĩ tiga tu ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Sina Mungu mwingine wa kuabudu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu. We Mungu uliye na Danieli, we Mungu wa Daudi, we Ngai wa Musa, wewe tu ndiye anaabudu jioni ya leo. Ni wewe Baba, niwe tu twĩhokete mũtũra muoyo ũhainĩ wa ũmũthĩ. Ni wewe Baba, we Ngai wa maithe maitũ tu Ngai, niwe twĩhokete, niwe twĩhokete Ngai. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we tu Ngai wainĩ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai, niwe Ngai, niwe Ngai. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we tu Ngai. Tũtirĩ na Ngai ingĩ tũngĩkaĩra, tũtirĩ na ũngĩ tiga we Baba, tũtirĩ na Ngai ingĩ mũtũra muoyo tũngĩthi gũkaĩra. Niwe tu Ngai, niwe tu Ngai. Twagũthaitha tu, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ngoro ici tu wainĩ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu Baba, ĩtĩkĩra tu kũharũrũka ũcemani na ngoro ici tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai,
Ngai ingĩ tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ tũigĩte handũ tũkinyĩte mũico mũtũũra muoyo nĩ tũũrĩtwo na kĩĩrĩgĩrĩro tu Ngai ndwari nĩ tũtũũririe mũtũũra muoyo tũiguĩra tutha mũtũũra muoyo mwĩhoko witũ wĩ harĩ we tu Ngai ndagũthaitha tu Ngai matata mamai alimako magoitekera ojigo matata mamai alimako Maguite ki
geragira baba woi woi walani lago aida oji chikina hinya baba matata mama tolimako mago itekera oji woi woi walani lago aida oji matata aguitekera oji kiriro wigwa mahoya na ugacokia Ngai witu twathengerera mbere-inĩ yaku ine wa ũmũthĩ tũgĩkwĩnyihĩria twĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ ũkweheria maithori na ruo Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno Ngai nĩ wega Ngai nĩ kwaranĩria na ithuĩ tũgĩgũthathaiya o kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie Ngai nĩ tũkuonete baba hamwe na mũrĩranĩrio na arĩa othe me kanitha-inĩ waku Ngai nĩ ũmekĩte wega twagũthaitha ũrotũgiria maithori mĩnyamaro na maruo Ngai nĩ kũrĩ ngoro ikinyĩte mũico baba nĩ kũrĩ maruo na mathĩna Ngai mũndũ ageragĩra nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ ageragĩra baba angĩ magata mwĩhoko Ngai angĩ makorwo nĩ hinya Mwathani ona rĩu Mwathani mũtũrĩre ũhana ũguo Ngai nĩ kũrĩ ngoro cithinĩkanĩte Mwathani ikaga wĩtĩkio igata mwĩhoko baba ũraigua kĩrĩro kĩa mũthuri ona mũtumia ona family ciragũthaitha Ngai anaya Mwathani Jehova Ngai mena andũ makomete mathibitarĩ angĩ makomete mĩciĩ Mwathani angĩ nĩ mawĩra ma baba angĩ nĩ maũndũ marakũthaitha Ngai witũ angĩ nĩ ũtungata waku mehokeire baba wapanguze machozi baba yetu twagũthaitha Ngai tondũ nĩ wiguaga mahoya na ũgacokia ikira maundu manene Mwathani iguru rĩa mĩtũrĩre ĩno Ngai iguru rĩa arĩ na riithe witũ Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ twaria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria ũhoti waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria ũhoni waku baba twaria kĩama gĩaku gĩkĩ kĩa Mwathani twaria deliverance yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tumetangaza uwepo wako katika hizi jamii baba yetu ambao wanapitia maisha magumu Bwana tunaondolea baba ungumu wa maisha baba yetu tunaondolea machozi my God tunaondolea baba uchungu wa Jehova katika miili yao baba yetu Mungu wa urejesho ni wewe baba yetu Mungu wa uponyaji ni wewe baba yetu unayetenda makuu ni wewe baba yetu unayewafungua minyororo ya shetani unayewafungua minyororo ya wachawi na waganga machozi ya Bwana unayajua Bwana uchungu unaopitia unaujua baba yetu twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mahinda mau atwe magũkwambararia Ngai tutikana kumia hato baba ikondo mwerũ Ngai wa matu-inĩ ĩkĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa ngoro ici baba tondu wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia Ngai witũ thengio Ngai wa matu-inĩ ũrorathima timu ĩno Ngai ya gũkwambararia Jehova meke wega no mambararia Mwathani ona tha makuma rũcinĩ matina magĩkwambararia meke wega no mekĩre hinya no mahotanĩra baba thengio nĩ Archbishop John Ngai ona mamu Bishop Rachel Ngai mambararia no meke wega Mwathani thengio nĩ twakwambararia ũndũ wa ndungata ici Ngai thiĩ na mbere na kũmarĩria kaingĩ na kũmeka wega baba endelea kuwa neemesha na kuwabariki zaidi nena na maisha yao nena na huduma zao baba yangu ninaomba baba Jehova ukawatendee makuu Bwana bariki jamii zao baba bariki familia zao na wainue zaidi Bwana hata wachungaji wote walio chini ya askofu baba yetu ukawainue na ukawabariki Mungu wetu pokea sifa na utukufu Mungu wetu tunaombea kanisa zote ambazo zinanena Jehova utakatifu wako baba yetu katika hii dunia katika nchi yetu ya Kenya baba wakiwa maaskofu baba wakiwa wachungaji Bwana wakiwa Jehova watu wote Bwana ambao wanakuinua Bwana uwatende na uwainue zaidi Bwana pokea sifa na utukufu nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia Ngai thingĩ nĩ mahinda mau atwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twakũnyihiria na twagũkumia Ngai witũ twaitha ũtungata ũcio thakame-inĩ yaku Ngai maroho marĩa moka kũribĩnji nĩ mũtwe wa kanitha-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakwambararia na nĩtwagũtia Ngai thiĩ na mbere na gũtwĩka wega Mwathani maana wewe ni mwaminifu baba yetu ambao umetendea jioni ya leo Bwana zidi kuwatendea maana wewe ni mwaminifu
katika jina lako takatifu tumeomba na takuamini. Amen. Wow. Twashokia ngatho kuri Ngai ni undu wa hinya wake na hotani wake. Twagucokeria ngatho we uma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook and television. Twacokia ngatho we tũgũthathaiya hamwe nawe kũgerera nenda icio cia ũkinyanĩria. Tuga Ngai wa muoyo aromũrathima na aromũtũria mĩaka mĩingĩ nĩgetha mũtũre mũgocaga rĩtwa rĩake na mũtũre mwambararagia rĩtwa rĩake. Ũmũthĩ tumana hamwe na David thĩinĩ wa bass guitar. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra wĩra ũcio. Tuma thĩinĩ wa drum set thĩinĩ na Baba Blessing. Thank you so much. Ngai akũrathime. Na thĩinĩ wa keyboard ũmũthĩ tuma na ndungata ya Ngai Evangelist George. Thank you so much. God bless you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Na tuma hamwe na pastor thĩinĩ wa kiugo, Pastor David thĩinĩ wa kiugo tukiambĩrĩria worship. Thank you so much. God bless you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Na niĩ hakwa nĩ Ruben Kuria. Twacokia ngatho Ngai wa muoyo aromũrathima na mũthiĩ na mbere kwenda Ngai makĩria na kũmwĩnyihĩria na kũmũthaitha, tondũ wa mũthaitha we ũngĩthi magũrũ-inĩ ũthaithe Ngai ũcio nĩ gũkũigua. Ũngĩthi magũrũ-inĩ make mũthaithe tu urenda ũhonio nĩ agũkũhonia. Mũtumia ũrĩa warĩ mwĩhia aoire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo na agĩmũthaitha mũno na akĩhota kũmũigua. Onawe nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ no akũigue, no igue makaya macio maku, no akũhonie we ũracaria ũhonio, nĩ njũĩ nĩ agũkũhonia. God bless you na mũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ kĩroko thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Kana ti George? Ũcio nĩ ũhoro wa Ngai amekega na mũhotanĩre. Niĩ njĩtagwo George wa Kĩnanda Toguo Mwerũ na nĩngenete nĩ Ngai nĩ ahotanĩire na kanjĩka wega. Apostle nĩ ngwenda kũrĩ andũ me harĩa Gĩthũrai 44 ndikĩo twĩragwo tũthiũrũkĩirio nĩ ira ingĩ handũ tũrathiĩte workshop na Dave wa bass na maratwĩra nĩ marathimagwo mũno rĩrĩa tũrambararia Ngai witũ. Maratwĩtaga Theophilus, tũrarigwo nĩ amaretwo Theophilus. Ngai amwĩke wega mamu mwĩ harĩa Gĩthũrai 44 harĩa hakuhĩ na stage ya gũthiĩ Gĩthũrai 45 mũkona workshop ya ite hadi we hau. Ngai amwĩke wega mũno na mchungaji we hau itararikana nĩ rĩtwa rĩriganĩire. Ngai amwĩke wega, nĩ njũĩ muma hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na amwĩkega mũrĩ andũ amage na inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ kũrĩa guothe muma. Ngai amwĩke wega. Our main operation nĩ twambararie Ngai witũ, we wone Ngai na ithuĩ tuone Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩa gwetha muoyo na nĩgetha Ngai atuĩke a gũtwĩka wega. God bless you. Ngai amwĩke wega Apostle. Wow, bye bye. God bless you. Ona inyuĩ mũkoragwo mwĩ hau tũgĩthathaiya hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkenaga twamenya kwĩna andũ tũretha Ngai twĩ hamwe nao, kwĩna andũ tũrathathaiya Ngai twĩ hamwe nao. Thank you so much. Tũtingĩhota kwambia gũthoma message tukiuga no Ngai wa muoyo aromũrathima. Mũmenyage tu nĩ tũmuonaga na tũgakena. Ngai wa muoyo aromũrathima. Good night na mũririkane next month tarĩki 4 ithe tiguo mweri wa kanana. So tugakorwo na monthly prayers gũkũ thĩinĩ wa Njatha-inĩ. Karibuni sana na Ngai wa muoyo aromũrathima. Good night. Shalom, shalom, shalom. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. oh, shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. oh, shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. oh, fadhili zake za milele, Fadhili zake za milele. oh, fadhili zake za milele, Fadhili zake za milele. oh, fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. ametupigania Baba, Fadhili zake za milele. ametutendea maajabu. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. oh, shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. shukuru ni Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. shukuru ni Bwana ni mwema.
milele.